et Spiritus Sancti. Amen. Gloria Patri, et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Pax vobis. Et cum spirito tuo. Sit nomen Domini benedictum, ex hoc nunc et usque in saeculum. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terra. Per intercessione, Beatissima Virginis Maria, Matris Dei, Matris Ecclesiae, Matris Ordinis, benedicat vos, omnipotens Deus, benedicat te, et benedicat vos, omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Ite in pace. Deo gratias. Deo gratias.